Tekongdang tajung salem, iba ya Akashvani Kohima, mapang 5 ako nung Ao sentong tenzüker. Nenoki tamasa tanü osang angashitsü, osang azünger anungla, osang tenzüka tongti osangtem ashir. Students Health Care atema September 5 nung Students Health Card lapoktsü ta Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yongmi-i ashi. Committee of Public Undertaking Chairman Imkong L Imchini Kohima nung talungtsü anenba tesem ana tongaoa verification agi. Saitsa züpza kübok, tsüza apu anasa National Highway 29 traffic atema September 2 tashi anepdang 6 ako nungi nikongdang 7 ako tashi shibangtsü. Osang tapensa agütsür. Students Health Care atema Students Health Card September 5 nung lapoktsü ta School Education and SCERT Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yongmi-i ashi. Yashi Kohima nung Directorate of School Education-i ayongzükba Nagaland Sorkari School studenttem nem Meritorious Award agütsütsü sentong nung Dr. Yongmi-i jembia liasü. Nagaland nung Sorkari Schooltem mi 139,039 lir, koba district ajak nung ayimjema lir aser takotet tesayurtem lir ta pai ashi. Nüburtemi Sorkari School-i yokertemji sensakertem dang ta bilemba atema sasaba ashi. Nüburtemi joko iba tebilemba aser tangatetba ya melentsüla ta advisor ajanga sa ashi. School Education Department ajanga education system temaba nung ajungkettsü atema tajungtiba nung inyaker aser iba ajanga Sorkari Schooltem nung angati jenjang aketba education agütsür ta pai ashi. Dr. Yongmi-i sa tesayurtem dang tesendaktep tajung alitsü atema ajungshi. Principal Director, Directorate of School Education, Thavaseelan K-i jembiba mapang, iba award ya Sorkari Schooltem nung azünger kaketshirtem ajungshitsü nükjidong nung tenzük ta ashi. Public Undertaking Committee Chairman Imkong L Imchini yashi Kohima nung talungtsü anena ayuba tesem ana All Medical Directorate aser All NST nung aliba kar anenba ki tongaoa verification agi. Yimkong den külemi committee züngsemtem Hekani Jakhalu, Dr. Neisato Mero, Sütongyu aser Nagaland Legislative Assembly Secretariat nungi officialtem tena ao. Committee ajanga Chief Executive Officer Office, Department of Municipal Affairs kübok, Kohima Smart City Development Limited Office semdang. All Medical Directorate nung multi-level car parking storage pungu tuasa alibaji sen lakh 3.100 dak tema agi yanglu, koba nung talungtsütem 100 nem anenteter aser dokantem 67 lir. Aser All NST nung storage tenet multi-level car parking ya sen lakh 2.870 tema agi yanglu, koba nung talungtsü 120 anenteter aser dokantem 16 lir ta Nagaland Legislative Assembly Secretariat-i osang sangdong nung metetdaktsü. Kohima Smart City Development Limited ajanga aji ayangba Kohima City Centre aser Kohima Local Ground October tatemlen aser November nung lapoktsü renema lir ta ashi. Saitsa züpza kübok tsüza apu anasa NH 29 lenmang tera lapokogo saka mapa tiptema inyaktsü atema tanü nungi September 2 tashi anepdang 6 ako nungi aonung 7 ako tashi lenmang shibangtsü. Teteyuba agütsüba nung Deputy Commissioner Kohima-i ashiba agi item anogotem nung aonung 7 ako nungi anepdang 6 ako tashi kari tulutem senütsü melatsü saka bus amala passenger cartem mesenüdaktsütsü. Senü senpungertemi temalen teyu aliba lenmang nung senütsü atema metetdaktsü. Tangbo iba tesem nung kar tilatem senütsü majung ta ashi. Kümzüka alitsü atema aser NH 29 yanglushiba nung nüburtemi teteyuba nung tashi angatsü metetdaktsü. Nagaland Public Service Commission, NPSC-i, NCS, NPS aser Allied Service Examination mi 2023 result sangdongogo. Post balala nung tetokteper 19-i takok angu. Takok angurtemi pei ataba post ji magizükra non-acceptance letter September 6 tashi nung agüjang ta NPSC ajanga metetdaktsü. Result ji commission indang website www.npscnagaland.gov.in nung reprangtettsü. Iba ya Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür. Nenoki kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nungi angatettsü. CAWD aser Texas Advisor Kudecho Khamo-i yimdak lir tetsürtem dang rongsen ketsüng renloktsü aser pei peria züsentettsü atema entrepreneurship meranga inyaktsü ajungshi. Yashi chuzuba nung Skill Development for Rural Women Through Mobile Skill Morung sentong nung pai jembia liasü. Naga nungertem tangatetba melena entrepreneurship tsütsülen meyiptsü nüngdakba indang Kamui ashi. Nüburtemi inyaktettsü tashi liaka aikati süa kar mapatang bushir ta pai sa shisem. Training agir angazüka alirtemi pei shishilemba mapa nung temulung agüja meranga inyaka rongsen ketsüng nung renloktsü tongtibang indang pai tajungshiba agütsü. Additional Director of Employment Skills Development and Entrepreneurship, Savio Visai, Mobile Skill Morung concept indang ashi. Koba ajanga yimdak alir tetsürtem indang indanga angazükdaktsür, parnok pei inyaktetba mapatem nung renlokdaktsür. Iba sentong nung tangazükertem nisung 25 aten parnok nem certificate agütsü. Training ji Department of Employment Skills Development and Entrepreneurship-i Pinnacle Skills den training partner ser agüja liasü. Yashi Akashvani Kohima nung Department of Nagaland Fire and Emergency Services, Fire Station South Kohima ajanga mi lendong nungi kümzüka alitsüba tesayuba agüja liasü. Iba tesayuba ya mi lendong aser tanga lendong mapang nung mi den raratsü aser kümzüka alitsü atema inyak yimtem angazükdaktsütsü sayua liasü. ASI Tsisengutu Angami ajanga aniba temi gas fire aser fire extinguisher amshitsü indang sayu. Tsisengutu ajanga mi den raratsü angazükba tongtibang indang shia liasü, staff temi osettem koda amshitsü ibaji inyakdanga liasü aser rongdak mapang koda inyaktsü item inyakdang. Program Executive and Security Officer Wemuchu Chozui staff dang mi nungi kümzüka alitsü sayuba atema pelaba shia liasü. Organic King Chilli Naga Mircha benjong tasembuba 2024 September 6 nung Kohima District kübok Sizama yimdak amungtsü. Yashi Kohima nung osang benertem den jembinang Organizing Committee züngsemtemi ashiba agi iba benjong koba 2022 nung tenzüka liasü, iba ya Sizama nung raja mesü tsünertem ajungkettsü atema lir, koba tangar dang nungi alakteta tashi aser tajitsü tajung lir. Iba benjong nung raja mesütem tajem aser takongtem ayoktsü, iba den ano loan yangluba, tatemtsü metsü aser aonsotsü sengjangliljangtem ayoktsü lir ta tayongertemi ashi aser nisungtem iba benjong nung atentsü jaokba metetdaktsü. Iba den külemi raja mesü ajiba tetoktepba aser sai sabongtem balala alitsü, koba nung tetenertem ajaki shilem agitettsü. Aluyimertem raja mesü timba züsentetba aser tajungtiba tsünetetba nem sempet agütsütsü. Osang tembanga tongti osangtem maneni lepshir. Students Health Care atema September 5 nung Students Health Card lapoktsü ta Advisor Dr. Kekhrielhoulie Yhome-i ashi. Committee of Public Undertaking Chairman Yimkong L. Imchen-i Kohima nung talongtsü anenba tesem ana tongaoba verification agi. Saitsa Züpza kübok Tsüza Apu anasa National Highway 29 traffic atema September 2 tashi anepdang 6 ako nungi nikongdang 7 ako tashi shibangtsü.